Atleta defisiénsia sira kontente tebes partisipa eventu Dili International Marathon tinan 2022. Dili International Marathon tinan 2022 ne'ebé realiza iha loron 8 fulan Outubru tinan ne'e, loke oportunidade ba ema ho defisiénsia sira bele partisipa. Iha eventu ne'e ema ho defisiénsia sira partisipa halai maratona ho distánsia kilómetru 10. Primeiru, ha'u agradese ba eventu ida-ne'e. Bagus, tanba realiza eventu ida-ne'e kapás tanba bele fó oportunidade ba ema defisiénsia. Mezmu ke ita-nia, ita Timor ne'e, ita-nia kondisaun ladún sufisiente ba ema defisiénsia atu tuir maratona, maibé ha'u rasik hanesan ema defisiénsia matan, totál labele haree liurai, haree halai hotu kan. Ho komitmentu ha'u hakarak tuir tanba husi maratona nian ne'e fó oportunidade mai ha'u rasik bele tuir maratona. Kontente i agradese tebes tanba maske ami-nia kondisaun de defisiénsia, maibé ami mós iha oportunidade hanesan mós ema ne'ebé ho defisiénsia. Ami hanesan, difikultade mak hanesan ami halai, ain moras, maibé ami koko atu la'o fatiga. Tuir ida-ne'e tanba ami defisiénsia matan, lakohi oportunidade ne'ebé atividade inklui ba atividade sira. Ami mós hakarak tuir ami be, ami hanesan rider, só ke hanesan be halai sala dalan, ne'e mós ami mós hakarak bele tuir. Yang penting ami mós esforsu. Ema ho defisiénsia sira hasoru difikuldade durante kompetisaun, hanesan balun halai sala dalan, só ke ema no la halai tuir regra ne'ebé mak iha. Maibé sira la iha liafuan kolen husi sira-nia ibun. Ema ho defisiénsia sira esforsu an hodi tama to'o liña finál. Reportajen Melda Fátima, Selfiana Kaet, Televizaun Timor Post.